Tere tulemast Kohila spordihalli, kus kohtuvad Kohila Eesti meistriliiga finaalseeria esimeses mängus Kohila võrkpalliklubi ning TTÜ. Mängu kommentaatoriteks on Margus Miller ja Katre Laanes. Ja tere ka minu poolt. Need on siis kaks klubi, kes on sel hooajal vastumisi läinud kahel korral Balti liigas, kus avavoorus võitis TTÜ seisuga 3-1 ning teises Kohila 3-0. Samuti mängisid ka samad võistkonnad karikuvõistluste poolfinaalis, kus 3-1 võidu pälvis Kohila. Et need omavahelised mängud muidugi tegelikult väga palju enam täna ei näita. Et kui me räägime esimest kahest mängust, kus TTÜ võitis 3-1, siis Kohila ilmselgelt ei näidanud enda tavapärast aset. Ja kus Kohila võitis 3-0, siis sama seis oli TTÜ poolt. Ja Tallinna Tehnikaülikoolis mängib täna põhikoosseisu number 2 Mari Loorman, number 3 Maali Kanemägi, number 13 Erle Püvi, number 8 Triin Veidemann ja number 11 Egle Püvi. Ja liberona on number 12 Kristi Nõlvak. Nii, ja vaatame ka Kohila koosseisu. Number 1 Nette Peit, number 2 Marilin Salben, number 5 Laura Parts, number 6 Maria Aasor, number 10 Marilis Graumann, number 12 Kertu Laak ning libero number 14 Pille Vahtra. Võistkonnast veel nii palju, et TTÜ jaoks on see sel hooajal veel ainus võimalus saada tiitlumanikuks. Kohila on siiani ütleme, et võtnud kõik, mis võtta annab. On karikavõitja, on Balti liiga meister. Balti liiga mõneti üllatuslikult, kuna ilmselt sellised eesmärke algselt võistkonnal ei olnud. Et põhiturniiri järgi asetuti teisele positsioonile ja muuses lugeski viimane TTÜ-ga peetud mäng. Kui oleks TTÜ selle võitnud, siis oleks nemad olnud põhiturniiri teised ja Kohila hoopis neljas. Läks aga nii, et Kohila võitis 3-0 ning see asetas Kohila teisele positsioonile ning TTÜ neljandale. Ja pallimäele mängu number 11 Egle Püvi. Ja kohe esimene eksimus. Tallinna Tehnikaülikool. Marilis Graumann, kes on tavaliselt küll väga, väga kindla servi vastuvõtuga. Praegu 12. platsil viibijast ilmselgelt kõige kogenum. Täna või aib oma 10. meistritiitlit. Nii, ja seis on 1-1. Servima läheb Kertu Laak, kes on Kohila enda kasvandik. Kertul on väga hea planeeriv serv. Alles 16-aastane Kertu hooaja alguses ei pääsenud üldjuhul põhikoosseisu, kuid põhisidemängija Kadri Sürav vigastus andis Kertule võimaluse ning Kertu on suurepäraselt seda kasutanud ning on tõusnud Kohila võrkpalliklubi põhisidemängijaks. Ja seisuks on 2-1. Ja servim läheb Kohila võrkpalliklubis number 12 Kertu Laak. Ettepeidilt väga hea rünnak, Kertult väga hea tõste ka. Kertu servi tugevust näitab ka see, et ta oma parimat näitajat Balti liigas 51 servi äsaga. Sama palju on veel Kohila võistkonnas Merilin Salben ja teistel oluliselt vähem. Et kui hinnatasin Kohila ja TTÜ võimaluse, siis kindlasti Kohila üks tugevus ongi väga võimas serv. Et viimases mängus Kohila võidul aluse panigi väga hea planeeriv serv ja ega TTÜ oma mängu võieti sealt käima enam ei saanudki. Ja väga ilusasti ründas ka number 2 Merilin Salben.
jällegi Nettepeit näitab võimu. Mainiks ka siin kohal ära treenerid, et Kohila võrkpalliklubi peatreener on Peeter Vahtra ja abitreeneriteks Ingrid Kangur ja Paul Piirmets. Ja Tallinna Tehnikaülikooli peatreener on Tiit Kõiv ja abitreener Uku Rummi. Ja nüüd on siis TTÜ poolt võetud esimene timeout. Ja vaadates seisu 5-1 Kohila kasuks, siis mõtlemisained praegu TTÜ treeneritel on. Aga finaalseeria on veel pikk, et sealt oleme esimese mängu esimese game alguses. Ja läheb Kertu Laak jällegi servima. Väga hea planeeriv serv. Ja seisuks on siis 6-1 Kohila võrkpalliklubile. Eks siin finaalseeras muidugi Kohila poolel on mitmed neid, kes on seda finaali hõngu juba tunnud, aga TTÜ poolt neid nii palju ei ole, et kindlasti on selline finaali närv väike sees ka. Vastuvõttu eksima sellegi. Ja vaadates võistkondade pingile, siis TTÜ-l tegelikult on võimaluse vahetusteks oluliselt rohkem. Et Kohila mäng on näidanud senine seda, et peamiselt on võimalik vahetada vaid temporündajaid. Samas kui TTÜ-l on peaaegu, et igale positsioonile asendus olemas, et kõige nõrgem vahetuse mõttes on kindlasti diagonaal. Et seal on võimalik asendada vaid nurgaga, et neil eraldi diagonaali asendust ei olegi. Aga väga hea pikk palli vahetus. Ja Merlin Salben lõpetab selle löögiga. Ja servima läheb Kohila võrkpalliklubist number 1 Nettepeit. Mängu alguses jäid veel nimetamata mängu kohtunikud, kelleks on esimene kohtunik Mart Keerutaja, teine kohtunik Irina Saks ja nüüd punkt TTÜ-le. Teevad seisuks 7-4. See Kohilesse on kohal tulnud tublisti TTÜ-fänne trummidega, nagu ka kuulete. Ja kaks puudet. Ja Nettepeit ei ole tavaline tõste, et sealt need eksimused tulevad. Aga serv läheb liberale ja Pille Vahtkel ei ole küll üldjuhul mingit probleemi. Ja väga ilusti ründas Merilin Salmen jälle. Ja tehniline timeout esimene. Ja rohkem mõtteainet praegu on küll TTÜ võistkonnal. Aga ma ütleks, et Kohila ei ole ka oma mängu päris käima veel saanud. Aga kuskilt otseselt mängi rebene ka, et vahetusi tundub, et praegu veel vaja ei ole. Nõu on peetud, võistled on valmis platsil tagasi minema.
Ja Sermin läheb Kohila võrkpalliklubist number 6. Maria Aasor on võrkpalliklubi tähe kasvandik. Kõrge serv. Siit oleks arvanud, et see oli see hea vastuvõtuga, et oleks tempo rünnak tulnud, mida teite ju väga palju kasutab. Aga nüüd otsustati hanekasuks ja läks blokist auti. Ja seis 6-8 teete juubalt vaadatuna. Aga hüksleb serv auti, et punkt Kohila võrkpalliklubile. Ja Kohilalt on servinud Merilin Salben, kes on ka sellel hooajal olnud märtsiku parim mängija. Ja Merilinele on samamoodi väga hea serv. Ja kui enne sai mainitud, siis koos Kertu Laagiga on mõlemal Balti liigas see hooajal olnud 51 servi ässa. Ja nüüd kuidagi pudedalt kukub Kohila väljaku poolele see pall maha, kes seisuks 7-9. Et kindlasti on juba näha, et me täna ei näe sellist mängu, nagu viimati nägime Kohila TTÜ vastasseisus, kus Kohila lihtsalt serviga sõitis üle TTÜ-st. Ja Marilis Kraumann lööb selle diagonaalis auti. Seemine on Tartu kasvanik Triin Peideman. Vastuvad Mette Peidilt. Võrlemisi hea, et ta servi vastuvad ei ole kindlasti tema tugevam külg. Ja mänguseis on tasa 9-9. Ilus vastuud Mariliisel. On närviline pudese mäng. Ja esmakordselt selles mängus läheb TTÜ ette. 10-9. Ja selle peale võtab Kohila peatreener Peeter Vahtre aga esimese mõtlemise aja. Ja Peeter Vahtre on pikendanud siis Kohila võrkpalliklubiga lepingud 4 aastaks. Ja natukene võib-olla temast, et ta on hariduse saanud Tartu ülikoolis, lõpetanud selle 1989. aastal ja alustas treenerina tööd 1987. aastal. Ja on ka olnud Soomes, teinud pika treeneri karjääri ja Soome naiste rahvuskoondise peatreener on olnud ka aastast 1999 kuni 2003. Ja see, kes on Eestis naiste võrkpalli jälginud, sellele kindlasti Peetra Vahtre ei ole kuidagi tundmatu nimi. Kaumanelt hea vastuvõtt. Siit tundus küll, et oli blokki puude, aga kohtunik näitab, et läks auti. Rauman lööb selle maha, vähendades kaotusseis ühele punktile ja läheb ise ka servile. Raumanil on samuti väga hea planeeriv serv. Ja väga külma närviga mängija, et kui on game või mängu lõpupunktid, et siis väga tihti usaldatakse need temale. Väga ilus blokk. Väga hea blokk oli tõesti. Kaitse oleks võinud siin alle jõuda. Ja Mari Looreman läheb ise servima ka kohe.
jällegi Laura Parksil juba teine selline ühe jala pealt löödud löök, läks auti. Päästab seda seal. Ja servime ühe Kohila võrkpalliklubis. Tuleb vahetus, et number 5 välja ja number 16 Õunpuu platsile servima. Jah, Nora Partsilt oli siin mitu eksimust järjest. Ja serv on ka kindlasti Annalor Õunpuul parem veidi. Aga nagu ma võtsin, et ega siis Kohil on väga palju vahetusvõimalusi tegelikult ei olegi. Et siin temporündajatega selline vahetus nagu tehti, et see on võimalik ja väga tihti ei ole kasutanud rohkem vahetusi. Et aegalt teine side Kadri Siro on samuti pleksil. Ja serve hea vastuvõtt. Ja nüüd nägime nüüd kiiret. Üle pall oli just. TTÜ vastu mängides kindlasti Kohilemad peavad tempole saama kiiret blokki ette, et seda kasutatakse väga palju. Kude see mäng praegu? Kohil ei näita kindlasti oma tavapärast taset. Aga teete muidugi nägi hästi. Ja nüüd nägime sellist punkti, mida Kertu iga mäng kindlasti mõned korrad teeb. Et Kertu on väga pikk võistkonna kõige pikem mänge üldse. Siin Peetri Vahtra on Balti liiga poolfinaalis kasutas sellist põnevat kombinatsiooni, kus ta Kertut kasutas hoopis ründajana ja Kadri Siro oli sidemängijana, et väga universaalne mängija. Ja Kohile on tulnud ühe punkti kaugusele. Väga hea serv. Kaarpall maha ei jäänud. Ja nüüd ilus rünnak number 13 Erle Püvild. Teine tehniline timeout. Ja peaks ütlema, et mõlemad võistkonnad mängivad kaitses väga hästi, et pall jääb õhku. Et kaitsekohta TTÜ on siin hooajal näidanud, et neil ka meeskondlik kaitsemäng on väga hea, et võideldakse iga pallini lõpuni. Et Kohilal on mõned augud sees kaitses ikka aegajalt. Aga tundub nagu rünnaku julgusest jääks natukene puudu praegu Kohilal. Jah, seda küll. Et teete ju muidugi samamoodi, et oma diagonaali nad väga hästi ära ei ole suutnud kasutada. Aga noh, võibolla ka see, et esimene finaalmäng ja esimene game. Ja nagu ma kõtlesin, et siis teete ju poolel on vähe neid, kes on sellise tiitlimänge mänginud. Siin Kohila poolelt on juba selle aastal võidetud tiitlid, aga eelnevalt Ville Vahtra, Nettepeit, Salben, Kauman, kõik on eelnevatel aastatel tiitlitega pärjatud. Väga raske serv. Aga suurepärane töö praegu Kertu Laagilt. Väga raske tõste. Ja servima lähebki Nettepeit. Ja alustanud võrkpallikarjääri Saaremal. Ja on olnud ka sellel hooajal detsembri kui mängija.
Ette on rünnak küll väga hea, et hooaja alguses ma ütleks, et Kohilas kõige kindlam ründaja. Aga siin Balti liiga finaalturniiri seal tundus väikene mõõn olevat. Aga leidis finaalmängus ka seal oma kindlus üles ja tõi võidu Kohilale seal. Ja väga ilusa blokki praegu Mari Aasorg. Ja Kohil on läinud ette jällegi ühe punktiga, seisuks 17-16. Lõid ebatäpne vastuvõtt ja väga hea blokk. Tegaselt kuskile tugevat lööki väga ei olnudki panna. Ja näeme vahetust, kus välja tuleb Triin Veidemann ning mängu läheb Kaisa Unpuu. Kaisa Unpult oleme hooaja jooksul näinud väga häid mänge, väga resultatiivne temporündaja. Ja väga ilus serv Nette Peldil ja seisuks on 19-16. Juhtimas on siis Kohila võrkpalliklubi. Väga hea blokk ja blokkis olid Kohila võrkpalliklubi number 2 Merilin Salben ja number 6 Mari Aasorg. Ja Tartu Tehnika Ülikool võtabki time-outi. Ja game lõpus vahe 4 punkti, et ega siin midagi muud üle ei jää. Aga mis sa näed, et kus kohas tuleks parandada praegu Tallinna Ülikooli mängu, Tehnika Ülikooli? No, et võibolla Tallinna Tehnika Ülikool, et serv on läinud liberole väga palju ja minu olust, et Viret Vahtra on väga ilusti vastu võtnud servi, et võibolla seda muudaks. Pööraks tähelepanu. Et jah, Kohilal on kindlasti oluliselt nõrgemaid vastuvõtteid, kui on Pille Vahtra. Ja servid jälle Nette Peit. Kõrge lihtne serv see kord. On pult ka. Aha. Klokkul ees ja ka oma kuidagi ei saanud mööda. Ja vahetus on Tallinna Tehnika Ülikool. Välja tuleb number 3 Maali Kanemägi ja platsile läheb number 7 Sirli Laager. Ja vahetati siis sidemängijad. Ja väga ilus vastu, et jälle libera pool. Rokk on väga hea praegu ette juhu. Ja Kohila võrkpalliklubilt vahetus. Platsilt tuleb ära number 12 Kertu Laak ja platsile number 4 Kadri Siro. No, nägime ka siin viimase mitte punkti jooksul, et Kertu tõsted ei olnud kõige paremat. Ja servimas on siis Sirli Laager. Ja kohe ka punkt Tallinna Tehnika Ülikoolile. Ja seisuks on siis 20-19, juhtimas on Kohila võrkpalliklubi. Klokk on hea teite nüüd praegu. Ja seis on viigis 20-20. Nüüd võibolla, et oleks hetk võtta Kohila peatreeneri hetk mõtlemise aega. Ja
ja kahjuks Pille Vahtre eksib ja Tallinna Tehnikaülikool läheb ette 21-20. Nii, ja Peeter Vahtra võtab teise mõtlemisaja. Aga kui räägin... Vastuvõtt. Vastuvõtt Kohila poolelt. Jah. Praegu lagunes ikka täitsa ära. Et Marilis Krooman, kes on väga kindel muidu, on siin mitmed eksimused teinud ja noh, nüüd viimane ka Pille Vahtra ise. Aga eks nüüd Peeter Vahtra natukene rahustab maha. Tuletab meelde, et see on ju kõigest mäng siiski. Ja Tallinna Tehnikaülikoolil on siis servimas Sirli Laager. Kõrge serv ja jälle kutsumas. Et on väga hea vahetus, et toonud kaks punkti Tallinna Tehnikaülikoolile. No praegu on 5-0 vahest kurt olnud TTÜ poolt. Ja out. Ja Kohila võrkpallilt vahetus. Vältsilt tuleb ära number 6 Meri Aasorg ja platsile 13 Katlen Kangur. Katlen Kangur, keda siis Peeter Vahtra, kes on tavaliselt libero vahetuses olnud ja korduvalt ka Balti liigas platsil saanud liberona. Aga Peeter Vahtra kasutab teda ka servijana. Väga hea, ikka terav serv on tal. Oli ruumisel piirisel ja vahetus tagasi. Tori seinastult väga kaval lööb piirile, et mitte jõuga vain. Ja ise ka kohe servima. Lihtne serv. Ja ei jää, ei jää. Ja vahetus jälle Kohila võrkpalliklubil. Platsil tuleb ära Kadri Siro ja platsile läks... Kertu Laak. Proovid Peeter Vahtra nüüd uuesti, et ehk Kertu Laak sai natukene platsi kõrval vaadata ja mõelda ja ehk nüüd tulevad paremad tõsted. Serv käes, hea tõste. Ja targas on mängitud Erilin Salbeni poolt. Ja ka ise servima. Siis 22-24. Vaatame, kas Kohilel õnnestub see game veel päästa või mitte. Nii, väga hea blokk oli praegu ees. Kasutab TTÜ palju seda kiiret temporünnakut. Kohila Kirtulaaku rohkem harutab nurkadesse selle mängu, siis TTÜ mitte nii peale. Ja tuli ära see, teete üle. Siis keegi taga siis 1-0. Teete üü võib seda. Nii, mis ütle esimese game kohta, Katre? No, natukene närviline. Aga ma arvan, et teine game, et see muutub. Ja just nagu ma ennem ütlesin, et on esimene finaal kohtumine ja eks ikka natukene närviline. Väga kõikuv oli see mäng. Et kindlasti jah, kui nüüd saavad mänguritmi natukene sisse, et siis me näeme päris õiget mängu ka. Sest et Kohiles, no Kohile võistkonnal potentsiaali kindlasti on mängijad, kes koondises on juba väga palju. Siin on Salben, Grauman, Siro, Peit, Õunpuu, kõik on koondise mängijad. Ja Tallinna Tehnikaülikoolist on ka koondises mänginud Storit Heinastu. Just. Et kui nüüd võrreldagi erinevad võistkondased, et siis side osas siin ei oskaks nagu eelist andagi, et TTÜ kasutab, nagu ma juba korduvalt ütlesin ka, selliseid lühemaid ja kiiremaid tõsteid.
Kertu laak on jälle veidike mitmekülgsem, et rohkem annab ise, teeb niisuguseid petteid üle võrgu ja diagonaalis pigem oleks väikse eelise Kohilale. Salben on veidikene kindlam, kui on Torilt Einastu. Temporündes seal pigem oleks eelise jällegi TTÜ-le, kelle blokk on väga hea. Ja väga head kiired temporünnakud tulevad. Libero, siin jällegi keeruline kellelegi eelist anda, et kui statistikat vaadata, et siis näiteks TTÜ põhilibero Kristin Õlvak on stabiilsem kui Pille Vahtra, aga mitte oluliselt. Et pigem ütleks, et seal see tase on võrdne. Et eks kõik on mängijates endas kinni, et praegu Kohila lihtsalt ei mänginud päris enda mängu, ega ei saa tegelikult öelda, et TTÜ ka nüüd päris väga head enda mängu oleks mänginud. Et kui mõlemad panevad veidikene kõiku juurde, et siis kindlasti me näeme väga head võrkpalli veel. Ja Kohila võrkpalli, kui alustab teist game, on platsil on Nette Peit, Mari Aasorg, Hanna-Loore Õunpuu, Kertu Laag, Marilis Krauman, Merilin Salben ja Pille Vahtra liberona. Esimese game järel vaadata statistikat, siis võin öelda, et enim punkt on platsil üldse toonud Kohilast Nette Peit, 6 punkti. TTÜ poolelt on 5 punkti ka tabelis Mari Loorman. Ja Kohila poolelt on 4 punkti ka veel Merilin Salben, Kertu Laak ja Maria Aasor. Ja Kohila pani palli mängu. Ja oli plakk ees rinnakul tagant liinist ja trossi. Ja servimas on Kertu Laak, kes on ka Kohila võrkpalliklubi oma kasvandik. Tooksin välja, et Kertu on 98. aastal sündinud, et siit praegu platsil oli, et ta ilmselgelt kõige noorem. Kui tavaliselt sidemängijad on kogenud ja veidikene vanemad oli, et nii oli. Ja väga ilus Hani Egle Püvipool. Siin nüüd nägime seda, mida ma ütlesin, et Kertulaak kasutab palju, aga nägime hoopis TTÜ-stada. Ja Egle Püviga see servima. Kiire lame lõõk. Siin praegu mulle ei jäänudki silme, et kas keegi oli vist alt läbi, keegi Kohila mängijatest. Või kui hästi blokist mööda. Ja Hanna-Loore Õunpuult pusisid seal kahekesi võrgu ees ja lõpuks Õunpuu lõi ära. Ja servimis on Nette Peit. Ja teises teemis seis on 2-2. Oli väikene segadus siin TTÜ poolel. Ja blokk võrdus. Väga hea kamedalt töödud serv ja soe palli. Ja seisuks on siis 4-2 Kohila võrkpalliklubile ja servimist jätkab jälle Nette Peit. Ja jälle väga hea serv. Väga hea kaitse ja tagant liinist ja
väga hästi. Ei olnud kõige tugevam löök, aga leidis selle tühja koha üles. Seda sai käe rusikesse panna, muidu oleks ka see soojat võetud. Ja tundub, et Kohila praegu on oma mängu käima saanud, aga nagu ka eelmisest TTÜ-ga peetud mängus, siis kõik on servis kinni. Et kui suudavad ise lüüa servi hästi, siis ka mäng tuleb. Et esimeses geimis me seda väga ei näinud. Seis siis 6-2 ja TTÜ võttis esimese mõtlemisaja. Ja mainiksin siin ka veel ära, et sellel hooajal on siis olnud Tartu Tehnika Ülikoolis Mari Loorman novembrikuu parim mängija. Ootan esimese geimi servistatistikat, siis Kohila poolelt ainult üks servi eksimus ja samas 5 servi ässa. TTÜ poolt samuti 5 servi ässa, aga 3 servi eksimust. Et selle põhjal just kui võiks öelda, et Kohilal on veidika parem serv, aga ei saa öelda, et esimeses geimis seda väga, väga teravalt oleks löödud. Ja nüüd selline pehme diagonaal Norilis Kraumanilt, aga tõi punkti. Ja seisuks on 7-2 ja servimist jätkab Kohila võrkpalliklubi. Nüüd on serv käes, aga ei jää maha. Ja Marilin salbe. Nüüd saab Kertu ise tõsta. Ja kolmas kord proovida. Ja valitas selle auti. Nägi küll ilusti tühja koha blokis ära, aga nii palju ruumi seal ei olnud, et oleks välja platsile maha jäänud. Ja serv on Tallinna Tehnika Ülikoolid Erle Püvi. Ja kahjuks läheb serv auti ja punkt Kohila võrkpalliklubile. Nii, esimene tehniline timeout. Eks nüüd, mis arvad, kui treenerid räägivad? Kohila omadele kindlasti, et samamoodi praegu edasi. Jah, samamoodi edasi ja võib-olla siis Tallinna Tehnika Ülikooli, et treenerina ütleks, et kui on koht, siis aga kõva löök. Jah, sest Kohilalt ei ole täna väga tugevat blokki näinud tegelikult, et mõned üksikud punktid küll, aga nüüd stabiilset blokki ei saa öelda, et oleks. Aga TTÜ poolelt praegu on sama, mis eelmise geimi lõpus oli Kohila poolt, et vastuvõtt. Et ei tule täpselt vastuvõttu sideni ja siis on väga keeruliselt head tõstet anda. Servima läheb Kohila poolelt Anna-Lore Ulbu. Ja seis siis 8-3. Ja päästi teraselt. Uuesti Salbenle ja Salben blokist auti. Merilin Salben on küll väga ilusti rünnanud teise geimi jooksul ja on palju tõsteid ka saanud. Salben on kogu hooaja jooksul väga, väga stabiilne olnud ja toonud korduvalt Kohile väga, väga raskest olukorrast välja, aga nüüd jäi blokk veidikene kaugele Kohilel ja kohe koristati ära. Ja seisuks on siis 10-3 Kohila võrkpalliklubile.
Ja Tallinna tehnikaülikool läheb servima Maali Kanemägi. Kui sai vähe neljanda silma. Umbes sarnast skoori nägime ka eelmise game alguses, nii et see praegune eduseis ei näita veel mitte midagi. Ja nägime siin teiste poolt sooja palli. See on alati kohtuniku poolt selline veidike hinnanguline otsus, et mõni kohtunik otsustab, et selline pall on soe ja teine sama selle mitte. Ja väga ilus rünnak Tori Heinastu. Ja väga hea tõste ka. Selline kiire ja Rauman sai sinna küll. Oli seal küll ees, aga jäi ilusti maase palju. Ja siis 60 seisult servimas Maali Kanemägi. Ja kahjuks läheb serv auti. Ja serv umbes pool meetrit auti, jah. Ja punkt Kohila võrkpalliklubile. Servi eksimusi siin teises keemis nüüd järjest tuleb. Servima läheb Merilin Salben Kohila poolt. Väga hea, väga ilus serv. Selline lame ja planeeriv, et seda on väga raske ära võtta. Ja nüüd nägime tublist autu kohas. Kohile edu hetkel siis viie punktine. Seis 7-12. Ja Marilis Trauman parandab enda apsu vastuvõtmisel sellega, et lööb blokist auti. Ja läheb ise ka kohe servima. Näeme, kui võtavad kolmekesi servi vastu tehtäju poolt. Ja jällegi Maria Aasarud natukene kauge blokk ja sealt see punkt tuleb. Ja Triin Veidemann pärast ilusad löödki läheb ka ise kohe servima. Ja järjekordne servi eksimus. See oli vist juba äkki neljas TTÜ poolt. Tallinna tehnikaülikooli servimas Mari Loorman. Võike kommunikatsiooni heire Kohila poolel. Mingel Kertulaagil oli juba ilusti pall tõstmiseks valmis ja tundi see segama. Ilusti seru käes ja väga hästi annale rõõndu lööb. Praegu klappis kõik Kohila poolelt. Väga hea vastuvõtt, väga hea tõstaja, aga väga ilus kiirel rinnak. Ja Kertulaag sidemängija läheb ise ka servima. Raske langem serv. Ja seisult 16-10 võtab Tallinna tehnikaülikooli peatreener. Tehniline time-out. Tehnilise time-out. Vabandust, jah. Nii. Nii, ja näeme nüüd, et
seisult 16-10, tehniline time out. Et jällegi, eks Kohila Peetri Vahtra ütleb ilmselt seda, et samamoodi serviga edasi survestada. Ja TTÜ poolelt serv peab olema paremini käes, et kui on selline poolik vastuvõtt, et siis sealt ei saa head rünnakut enam tulla samuti. See game ühtegi vahetustel näinud ei ole. Mingitaks tavapäraste halb koosseisudega. Aga ega muidugi kummalt poolelt otseselt vajadust ka ei näe. Kõik saavad ilmselt oma positsiooni hakkama. Läbi blokki. Hüvi lööb. Ja rünnak auti. Sai just öelda, et ühtegi vahetust veel ei ole, siis kohe näeme, kuidas vahetaks välja TTÜ poole teglepüvi ning asemele tuleb Kaisa Pahmatsel. Ja Kaisa kohe ise ka servima. Ja servis ka kohe punkt Tallinna Tehnika Ülikoolile. Ja seis on siis 12-16. Vist loeti sidemängijalt võrgu kuule ära. Aga see vastuvõtt läks nii võrgu peale, et ega seal mingi head lahendust enam olla ei olekski saanud. Nii servi lõpsti käes. Ja väga ilus blokk Maali Kaneme poolt. Jah, kõik oli Kohila poolt just kui hea, aga Kaneme tegi väga hea ühese blokki ette. Nii, ja vahe on kahanenud kolmele punktile. 13-16, siis TTÜ poolt vaadatuna. Nii, see kord tõstab siis libero. Ja läks auti, aga väga hästi muidugi. Torilt ennast nägi kohe ära, et seal Kohilal oli suur auk, aga veidik ebatäpselt mängis sinna. Ja planeerid serv. Hästi kaitsest uuakse ja tagant liinist netepeit. Väga ilusti leiab jälle tühja koha üles. Ja seis siis 18-13 Kohilale. Kohila on igatest paremini oma mängu saanud käima kui esimeses keimis. Ja eelkõige just servi. Nüüd veidikene pehmelt tuli blokist, aga Pille Vahtra on hästi kaitses all. Ja toovad töötöö mängijad selle ülesse. Nagu ma algus ütlesin, et meeskondlik kaitsed kõik võitlevad lõpuni välja. Ja praegu kandis Villise. Ja servimas on Erle Püüvi. Ja jälle väga kava lööd Kohila võrkpalliklubis Merilin Salbeni pool. Ja praegu Kertulaak väga palju kasutab just selja taha Salbenile tõsteid. Ja Tallinna Tehnikaülikool teeb vahetuse. Platsilt tuleb ära Triin Veidemann ja platsile läheb Kaisa Õunpuum. Ja Kohila poolt servimas siis Anna-Laura Õunpuum. Ja servi hea vastuvõtt. Blokk ilust ees Kohila poolt. Kõrge kaar pall ja TTÜ poolt auti. Appelleerivad küll TTÜ mängijad ise, et oli blokki puude, aga siit seda kadus näha ei olnud. Praegu saab
ilusti kätte. Oli väga ilus kaitse. Blokk ees ja ilus kaitse. Jäi veidi arusaamatuks, et... Ja vahetus platsil tuleb ära Maali Kanegi ja platsile Sirli Laager. Siit vahetus heigades arusaamatuks, et mis see kohil eksimus oli, mille pärast punkt ära anti. Ja läbi võrgu, aga ilus saadakse kätte. Väga hea rünnak ja Salvenilt, aga ei jää maha. Võidikene madal tõste. Ja Õunpuu poolt rünnak võrku. Ja seis on 21-15. Kohila kasuks. Aha. Ja nüüd vahetatakse ilmselt Kangur Salveni asemel servina. See on mõned üllatav, kuna Salvenil on ka väga hea serv. Väga ilus serv Kanguri poolt. Hästi blokk ees. Ja pall maandub nii kaugel platsil, et kaitsemängijad seda enam üles ei too. Ja seisuks on siis 22-15 Kohila võrkpalliklubile. Ja Tartu Tehnika Ülikool teeb vahetuse. Platsilt ära Kaisa Õunpuu ja platsile Triin Veidemann. Endiselt Katleen Kanguri servimas. Väga ilus serv. Hästi on Kohila libero pillevahtri all. Tavalalt annab küll Trauman, aga maha ei jää. Ja tuli siit. Blokk oli ees ja tuli punkt Kohila. Ja seisult 23-15 võtab veel TTÜ timeouti. Et siit kindlasti on võimalik mängu lõpul päästa, aga 8 punkti siiski vahe, et keeruline. Kui nüüd Kohila poolt just mingit suurt ärakukkumist ei näe. Aga esinest ma ei saaks öelda, et TTÜ kuidagi kehveni mängib. Arvaks, et kui vaataks, et Kohila on omalt poolt nii palju juurde pannud, et just servika. Jah, seda kindlasti, et servika surutakse. Et rünnak ehk on veidikene paremini käima läinud, aga kõige suurem vahe on just servis. Jah. Ja vahetus tagasi Salber platsile ja Kangur välja. Et time out tegi oma töö. Jah. Võetakse. Selline klassikalne, et veidi servijad segada. Nii kaitses teete ilusti toob ära. Rünnak, aga Veidema tõjub ära selle. Ja väga ilusti Tallinna Tehnika Ülikool võitles kaitses. Ja sai keerulise tõste. Ja tehakse ka vahetus, platsil tuleb ära Kaisa Pahmatsev ja platsile Egle Püvi. Ja Tori Teinaste servimas. Võitsid 17-23. Traumani servilist käes isega ründama. Läbi blokki tuuaks ülesse. Ja Aasor tahab veidike lihtsalt seda punkti saada. Ja ei jää see pall maha. Nii annavad kavalalt sidemängijale, aga nagu juba öeldud ka, et siis Kertu Laak on selline, kes vabalt ka ise maha lööb meid. Aga see kord maha ei jäänud ja hoopis TTÜ mängijad tõid sellest punkti. Uuesti Heinastu servima. Siis on 18-23. TTÜ üheks kadunud, ei ole see midagi veel. Selline
lamedalt löödud ellega, aga läks meetri kaute. Ja seisul 24-18 läheb servima Maria Aasor, vabandust, Marilis Grauman. Ja oli neil endal väikene segadus seal. Ja väga ilus serv Marilis Graumani poolt. Ja siin oleks võinud teised mängijad veidikene sidet aidata teete võibolt. Ilus rünnak mõlemalt poolt tegelikult. Et Aasaru poolt löödud selja taha tõstetud tempo ei jäänud lihtsalt maha, sai TTÜ kaitse käed alla. Ja sealt kohe võeti hea rünnak TTÜ poolt üles ja väga ilus kiirrünnak. Ja Triin Veidemann on servimas. Ja Mette Veit toob hästi üles, aga aru saamatud veel kohile leeris. Seis 20-24. Triin Veidemann on servimas. Ja see vastuvõt läks nii võrgu peale, et seal oli keeruline seda kuidagi tõsteks anda. Ja hästi oli praegu Kohila blokk vastas. Ja tuli teine game Kohilale. 25-20. No nii, et mis siin öelda, TTÜ poolt oleks vaja ka ilmselt samamoodi nagu Kohila praegu serviga survestada rohkem. Et esimene game ei olnud Kohila väga hea vastuvõtt. Ja kohe kui vastuvõtt veidike kõigub, siis sealt on keeruline ka head rünnakut üles võtta. Et see võiks olla praegu TTÜ võti. Et Kohila poolt tundub, et kui saamood edasi panna, et siis mäng kulgeks soodsalt nendele. Nii, näeme nüüd siis treenerid annavad veel nõu. Et ega muidugi vastuvõtuga on nii, et ega seal mängu keskel väga palju muuta ei saa, et tuleb lihtsalt sisendada mängijatele, et veidi enesekindlust ilusti pallil alla ja küll ta siis tuleb ka. Aga jah, Kohila serv oli hea. Et kohe saab ka statistika, siis me näeme, mida see täpselt numbrites tähendab. Et mängupildi järgi ütleks, et TTÜ poolt servi eksimus oli rohkem ja ka lõid veidikene pehmemalt seda servi. Nii, ja servist. Ja just TTÜ poolt mitte ühtegi servi ässa, samas neli eksimust. Kohila poolt kolm servi ässa, kaks eksimust. Ühte nägime Kanguri poolt, Salveni poolt. Aga samas mõlemad leid ka servi väga teravalt, et seal kindlasti tuleb ette seda. Ja vastuvõtul tõesti TTÜ poolt sellise rahuldav servi vastuvõtt oli kõigest 39%, samas kui Kohilal oli sama näitaja 69%. Et ütleks, et sealt see game võit Kohilale tuligi. Et serv, sealt TTÜ nõrk vastuvõtt, samas TTÜ mitte väga hea serv ja kohe Kohilal oluliselt parem. Ei saa öelda ka, et väga hea vastuvõtt, kuna ideaalselt vastuvõtt oli ka Kohila poolt kõigest 18%. Samas TTÜ poolt oli see number 26. Ja nagu näha on, samad võistkonnad jätkavad samas koosseisus, et vahetusi ja, praegu ei ole tehtud. Kindlasti näeme samu võistkondasid. Koosseise ja servimas on Egle Püvi Tallinna Tehnika Ülikooli poolt.
raske serv. Ja kukkus piirile. Esimene serv TTÜ poolt oli küll targalt antud Nettepeidile. Kohile poolt näeme servimas Kertulaaki. 7-1-0 kolmandas teemis. Oli küll hea planeeriv serv. Ja blokk ees. Ja ikka puterdavad kõdagi ära selle. Nüüd ei olnud väga, väga hea tõste. Aga kohe vastu ka segadus TTÜ leeris. Ja Kertu Laak jätkab servilist. Nägime praegu eksimisi mõlemalt poolt, just kõstete poolt. Serv täpselt käes. Aga ründaja oli võrgus. Ja Kohila võrkpalliklubi on läinud seisu juhtima 3-0. Kõrge planeerib Kertu poolt. Ja nüüd blokist auti. Ja sai TTÜ omal esimese silma kolmandas keemis pähe. Sõrjuma läheb Erle Püvi. Solben endis kaarpalli üle ja väga hea hänitus. Kühin Veidemann nägi ilusti tühja koha ära keset platse ja sinna keegi Kohila omadest alle ei jõudnud. Tõste, kõrge löök ja pall Tallinna tehnikaülikooli poole peal maas. Tehes seisuks 4-2. Nettepeit läheb servima. Ja serv. Ja rünnak auti. Jällegi TTÜ poole pealt. Appelleeritakse, et oli blokki puude ja treener on platsi kõrval seda väitmas. Ja... Aha, nii. Peakohtunik kuules joonekohtuniku, kes näidi kindlalt, et tegemist oli siiski blokki puutega. Ja servimas Maali Kanemägi. Pille Vahtra poolt väga ilus servi vastu. Hea tõste ja väga hea rünnak ka Laura Partsi poolt. Ja Laura Parts ise ka kohe servin. Väga ilus serv Laura Partsi poolt. Hea serv ja... Ja eksimus kohe ka TTÜ libero Nõlvaku poolt. Ja seisuks kolmandas keemis on 6-3 Kohila võrkpalliklubile. Kristi Nõlvak, kes muidu on vastuvõtul üsna kindel. Aga nüüd Laural serv auti. Tuleb servima Torit Teinasto. Kõrge lihtne serv. Nettepeidil käes. Ja nägi Merilin Salven ilust ära, et blokki taga oli piisavalt üks ruumi, kuhu see pall panna. Ja Merilin ise ka servin kohe. Selline kõrge, mis tundus, et võibolla, et kui oleks Green Veidemann siin ette jäänud, et siis võibolla, et oleks see ka auto läinud.
Aga igades selle serviga teeb Merilin Salben seisuks ja esimene tehniline timeout. Ütleks, et kolmas game on samamoodi läinud edasi, kus teine poolele jäi. Jah, seda kindlasti. Et Kohila on surub serviga nii palju, et TTÜ ei saa korralikult oma mängu käima. Ja võib-olla Tallinna Tehnikaülikooli peatreener võiks tähelepanu pöörata Merilin Salbenile, et on rünnanud väga hästi nüüd teises ja kolmandas keimis, et võib-olla teda nagu blokiga rohkem vaadata. Jah, siin teises keimis nägime tõesti, et Salbenil 11 punkti. Avandust 11 rünnakut, millest punktiks leida 4 tükki. Et samuti 11 rünnakut Braumanilt, millest lõi 3 punktiks. Väga hea serv Merilin Salbeni poolt. Ja saavad siiski üle antud selle TTÜ mängijad. Virtulaagilt blokkees ja endiselt ei ole nüüd lõpuks sai pall ka Kohila poolele. Nüüd Braumanilt rünnak outi, ise väidab, et oli blokki puude. Aga kohtunikud jäävad selle juurde, et oli siis rünnak outi. Ja servimas Triin Veidemann. Seisul 5-8. Vahelt lõi Trauman selle maha. Marilis parandas vea ära ja läheb ise ka servima. Marilisel on väga hea serv. Nüüd mõlemalt poolelt kahe puuta kõle ja edu teise see protette üle. Ja Maria Asart kokku. Tehes seisuks 10-6. Ja Maria Asart kohe isegi servima. Ei olnud vastuvõtt väga hästi käes. Annavad lihtsalt üle. Ja nette Veidile, kes lööb selle platsi keskele maha. Nettepeidil on hea päev ja ta saab vähegi normaalselt tõsted, siis ta lööb ikka väga tugevast ja ühtesi diagonaali ja piiri. Ja Marie Aasaralt servi eksimus. Nettepeit on ja väga ilusti rünnanud nii võrgu pealt kui 3 meetrist uue pealt. Hooaja jooksul Nettepeidi kohta ainult nii palju, et tema mängu isu on väga palju kõikunud. Et kui ta on hea päev, siis suure tõenäosega läheb ka Kohilal hästi. Aga jah, seal Balti liiga finaalturniiril seal ei olnud kõik päevad just parimate killast. Ja seisul 12-7 läheb servima Kertu Laak. Servi eksimus kohe ja läks tõstaks Nettepeidile. Ja sellist ületulevat ei ole probleem Nettepeidil maha lüüa. Kohile siis 6 punktiga peal. Mõdus serv, vastuvõt ka, aga nüüd. Et oli seenastu näitleme, et mis ta oskab. Just. Et vastas ilusa rünnakuga.
ütleks, et täna esimene selline väga veendunud ja kindel rünnak tema poolt. Nii, lihtne kaar pall üle ja sellele vaatamata jääb see TTÜ poolele maha. Ja Marilis Krauman lihtsalt kogemusega tegi praegu ära. Ja selline eksimus siis libero poolt Kristi Nõlvaku esituses. Et ise ka täpselt ei teanud, kas see serv läheb auti või mitte, aga viimane hetk otsustas kuidagi kõheldes käed alla panna. Ja kohe teine eksimus takkadamalt. Ja väga jälle väga ilus serv nette peidi pool. Ja aga ilusti ka Laura Parts kohe karistus ära. Ja teine tehniline time out. Seisul 16-8 Kohila poolt vaadatuna. Et jah, jällegi Kohila treenerid kindlasti ütlevad, et tublid tüdrukud, et pange samamoodi edasi. Aga TTÜ peab küll leidma siin rohtu Kohila servi vastu. Et kui on selline vastuvõtt, siis ei ole võimalik seal ka head rünnake efektiivsust näidata. Ja jälle, et võibolla ka pöörata tähelepanu blokile, et just et proovida, et Nette Peit ja Merilin Salven ei saaks nii hästi rünnakule. Just, et esimeses skeemis nägime TTÜ poolt oluliselt efektiivsemat blokki. Et kui esimeses skeemis tuli 5 punkti blokist, siis teises skeemis kõigest 1. Ja Nette Peit jätkab servimist. Ja tundub, et on võtnud eesmärgiks survestada TTÜ liberot Kristi Nõlvakut. Kolmas serv järjest tema peale ja 2 eksimust ja nüüd ka selline poolelt eksimus. Ja selle kohe nägi ära loomulikult ka TTÜ peatreener, kes vahetab sisse Toris Torilo. Liberoks. Ja seisuks on siis 18-8 ja servimas on ka Nette Peit. Ja vahe nüüd siis juba 10 punkti, et läheb vaikselt keeruliseks seda keimi päästa. Näen, et Kohila treeneritel oli siin nägu juba rõõmu teis. Aga seis 9-18 TTÜ poolt vaadatus, et ei ole see läbi veel. Ja tehakse vahetus, platsi tuleb ära Maali Kanemägi ja platsile Sirli Laager. Ja siis läheb ise ka kohe servima. Raumanelt vastuvõtt ja kohe rünnak ja tõi punkti. Ja Kohila võrkpalliklubilt vaheltus. Platsil tuleb ära Laura Prärts ja platsile Katliin Kangur. Nii nagu ka eelmises mõlemas skeemis nägime, et siis Katliin Kangur on hea serviga. Väga hea planeerim. Ja ilusti ka ise kaitses all. Kauman pehme rinnak piiri. Ja kas ei jääb maha see Kohila poolele. Ja kohe vahetus tagasi. Katleen Kangur välja, Laura Park sisse. Tegi oma töö ilusti ära Katleen Kangur. Ja siis Tori Seinastu TTÜ poolt servimas. Ja serv. Hästi ei saanud aru, et see oleks ilmselt piiri peale kukkunud. Näeme, et Kohila libero
Pille Vahtre ise võtab pool väljakult ära. Jätab Netteveidile ja Marilis Kraumanile teise poole. Aga siin siis jällegi turiteenastult väga, väga hea serv, täpselt piiri peale. Sinna viies sooni. Ja on kaitse all, aga arusaamatus jällegi TTÜ poolelt. Ja servima läheb just ilusti rünnanud Merilin Salben. Ning teeb seda siis seisul 20-12. Ja tundub, et ka Torilol ei ole see serv nii hästi käes, kui võibolla, et treenerid lootsid. Ja nüüd oli täiesti blokis. Maria Asorult oli üle pall. Ja servimas on siis Triin Veidemann. Nii ei jäänud see kord Kertulaagi panitsus maha, aga selle kohe korvab koos Maria Asoruga blokis. Ja näeme Marilis Kraumanni servimas. Väga hästi lamedalt löödud. Et siin ei tea võibolla, et kui poleks ette jäänud, et see oleks võinud isegi auti minna küll. Ja seisuks on siis 22-13. Võitlevad küll Kohila mängijad, aga jääb see pall siiski maha. Tallinna Tehnikaülikoolt on vahetus, platsil tuleb ära Sirli Laager ja platsile Maali Kanemägi. Ja teine vahetus on platsil ära Mari Loorman ja servima tuleb Kaisa Õunpuu. Ja Kaisa Õunpuut oleme kendus on näinud väga, väga häid teraveid serve. Nüüd Maria Asorg ei jõudnud hästi sinna temporündesse alla, aga teevad hästi blokki ette ja Pille Vahtre hästi kaitses. Ja Kertu Laak toob selle punkti. Kaitses mängides TTÜ poolt läks see pall natuke liiga võrgu peale, sealt ei ole pikal Kertu Laagil üldse probleem see lihtsalt maha liiga. Ja seisul 23-14 läheb servimas Mari Asorg. Nii, nüüd oli ilusti serv käes. Aga jällegi blokki tandem koosseisus Kertu Laak ja Laura Parts praegu töötasid hästi. Asoru poolt. Ja kolmanda keemi võitis siis Kohila võrkpalliklubi. Ja seisuks on 2-1. Keemide seisuks on 2-1. Juhtimas Kohila võrkpalliklubi. Ja selle keemi tulevus nüüd kindlasti ei näidanud tegelikku jõuvahekorda. Aga jah, Kohila on ohtlik, kui ta saab oma servi ilusti tööle. Jah, kindlasti hetkel minu arust on Kohila võtmeks on väga hea serv ja siis väga hea rünnak. Just Netteveidi poolt ja Merilin Salbeni poolt. Et, aga no muidugi läbi hooaja ongi Kohila rünnak suuresti nendele kahele toetunud. Osaliselt ka muidugi Marilis Kraumann, aga Kohila kasutab oluliselt vähem oma temporündajaid. Et võrreldes TTÜ-ga näiteks. Ja Marilis on ka väga ilusti hooajal rünnanud, aga hetkel ma arvan, et kuna teda pommitatakse serviga, et siis et tõstetakse just teistele ka rohkem. Just. Aga noh, näeme, et täna ei ole ka väga resultatiivne olnud see
Graumanni rünnak. Kui me siin vaatame näiteks eelmist keimi, siis jah, 11 tõstest on ta kaks tükki täpselt maha löönud. Aga ega siin teistel ka muidugi midagi väga head ei ole, et Nettebeidil eelmises keimis kuuest tõstest kaks ilusti maha. Nii et jah, rünnaku efektiivsus ei ole väga suur. Ja kui rääkida Tallinna Tehnikaülikoolis, siis ka, et võibolla rünnaku võimsusest ja praegu natukene puudusest, sest võitlust on. Jah, TTÜ-l ongi, et nad võitavad lihtsalt iga palli pärast. Et kui sealt on võimalik see kuidagi päästa, siis TTÜ-ga päästab selle. Jah. Aga noh, nende poolt, mul tundub, et TTÜ-l jääb praegu diagonaalist puudu. Et nende toriteenastu on võrdlemisi vähe saanud efektiivseid rünnakuid omale kirja. Nii, ja kolmandas keimis ütleb meile statistika seda, et servi vastuvõtt. Kui TTÜ poolt oli see tõesti väga nigel 28,6%, siis Kohila poolelt oli see ka võrlemisi kehva 46. Aga servid, no jällegi, Kohila poolt 5 servi ässa, ka 3 servi eksimust. TTÜ poolt servi eksimus ei olnud ja 2 servi ässa. Aga noh, mängu pildist oli väga selgelt näha, et Kohila siiski lööb oluliselt teravamalt seda servi. Et TTÜ ei saa oma rünnakutselt üles võtta. Ja jällegi Kertu Laagilt nägime väga head planeerivad servi. Nüüd nägime küll, jah, blokis tublist üle rünnakut ja auti. Ja servimas on see Erle Püvi. Nii, ja vaadates kolmandale keimile veel tagasi, et siis mõlematel oli 7 blokki, millest punktiks vormistas nendest Kohila 3 ja TTÜ ei suutnud mitte ühtegi punktiks teha. Jälle väga hea serv Nettebeidilt ja seisuks 2-1. Ja tundub, et Kohila on võtnud plaaniks just liberoid survestada serviga. Aga siia nad on muidugi õigustanud. Ja nüüd meetri jagu serv auti. Ja 2-2 seisul läheb servima number 3 Maali Kanemägi. Väga ilus vastud Marilyn Spaumani poolt ja väga ilus ründelöök Merilyn Salveni poolt. Ja seisuks 3-2 ja servimas on Laura Parts. Nii, Laura Parts, kes on ka siin siis ühe serviassa täna juba kirja saanud. Nii, enam vähem vastuvõtt. Ja ei ole seda rünnaku julgust TTÜ-l enam. Toril Teinastu, kes diagonaalina peaks ikka pommitama, siis täna oleme ühte sellist väga head rünnakud näinud temalt. Nüüd hea vastuvõtt ja see on see TTÜ leib. Kui vastuvõtt on käes, siis väga kiirelt tuleb see tõste ja temporündajad on alati ka valmis selleks. Ja seisul 3-4 servimas Torid Heinastu. Nii, Graumanni servilustu käes isegi ründama. Ja läbi blokki.
Näeme Salvenit servimas. Salven, kes on täna saanud kaks servi asja, Jürja. Nii, nägime, et head servi. Üsna kehvat vastuutu, mis läks kohe teisele poolele tõstaks ja sealt see punkt tuli kohilule. Serv oli käes. Ja nüüd väga ilus rünnak Kaisa Õunpuu poolt. Jah, Õunpuu leidis selle augu ülesse kohile blokis. Ja läheb ise ka kohe servima. Blokk ees ja Grauman saab selle lihtsalt üle antud, aga jällegi Kirtulaaka Maria Aasor blokk ei pea praegu. Jälle proovitakse serviga survetavad Marilis Graumanile tees mängijad. Jah, serv väga hästi käes ei olnud, aga kohe parandas selle vea väga hea rünnakuga. Ilusti blokist mööda ja läheb ise ka kohe servima. Ilus serv. Selline pool eksimus vastuvõtt. Ja näeme Netteveidilt. Kui on ikka hea tõsta ees, siis ta saab võimu näidata. Neljandas keimis esimene tehniline time out. Keimi algus näitab seda, et TTÜ on veidikene kosunud. Vähemalt keimi algus on küll oluliselt tugevam kui eelmine keim. Jah. Me ei saaks öelda, et vastuvõtt kuidagi parem oleks, aga saavad nüüdseid poolikud vastuvõtte kuidagi paremini realiseeritud. Ja Kohila samamoodi. Ära kukkumist ei ole olnud, et samamoodi lasevad edasi. Mängijad on valmis platsil jooksma. Mängijab edasi Kohila serviga ning servimas Marilis Graumann, kes on ka Kohila võistkonna kapten. Kõrge serv. Kavalat antud Graumanni poolt. Ja näitab eit. Kõrutab selle maha. Leiab ikka väga hästi need augud seal blokis ülesse. Ei ole seal kaitsemängijatel miskit peale hakata. Ja seisuks siis 9-5 Kohila võrkpalliklubile. Endiselt Graumann servimas. Seekord ei läinud Netteveit lööma seda, vaid hakkas maadi kavalet anna, aga see maha ei jäänud seekord. Nii, pillevaht ka tõstab. Ja pall väljakul. Punkt Kohilule. Ja Tallinna Tehnikaülikoolilt vahetus. Platsil tuleb ära Kaisa Vahmatsev. Läheb platsile nr. 10 Kaisa Õunpuu. 11 Egle Kõivi, vabandust. Ja jällegi survestatakse liberat, kes on edas vastuvõtuga. Nii, kaitsis tuuakse ülesse. Kõrtulaak ei saanud korralikult rinnata. Aga ikka palju kasutatakse seda tempot. Ja
Tallinna Tehnikaülikool läheb servima Mari Loorman seisult 60. Väga hea vastu Pille Vahtra poolt ja väga ilus rünnak kätest auti. Ja servimas Maria Aasorg. Ja kohe tublisti auti. Peetri Vahtra ei ole kuidagi rahul oma hoolealuse sellise tegutsemisega. Aga seis siis 7-11 TTÜ poolt vaadatuna. Ja näeme nettepeedilt jälle läbi võrgu küll, aga kindel pall maas. Ja Kohila võrkpalliklubi poolt väga ilus servi vastuvõtt ja väga ilus rünnak, mis tõi kohe punkti. Esimese kolme keimiga on nettepeit toonud juba 15 punkti, Merilin Salben 11. Samas kui TTÜ poolt on kõige resultatiivsemad 6 punktiga Erle Püvi, Mari Loorman ning Torit Einasto. Väga ilus rünnak Maali Kanemäe poolt ja seisuks 8-12. Ja, et seda väga tihti ei näe, et kõige resultatiivsemad on siiski temporündajad. Ja servimas Erle Püvi. Ja pool meetrit auti. Kohile poolt servima nettepeit. Kui Kohil on 5 punktiga peal, seisul 13-8. Võrdlemise lihtne serv. Aga blokk on ees Salbeni ja Laura Partsi poolt. Ja ei jõua enam TTÜ kaitsesed üles tuua. TTÜ poolt õunpa on küll muidu minule silma jäänud kui väga sellise kavale mängijana. Et samas siis see rünnak samamoodi, et 2 punkti otse blokki. Ja nettepeit jätkab servimis seisul 15-8. Nüüd oli väga hea serv netelt. Ja kohe diagonaal teeb seda, mis ta tegema peab. Lööb selle palli Kohile poolele maha. Ja Tallinna Tehnikaülikoolilt vaheltus platsil tuleb ära Maari Kanemägi ja platsile Sirli Laager. Ja just seda peakski Tallinna Tehnikaülikool ära kasutama, et Torit Einasto rünnakut. Just. Et täna ei ole suudetud kuidagi oma diagonaali realiseerida. Aga nüüd jäi Kohila poolelt. Kohila libero Pille Vahtra hätta vastuvõtul. Oli muidugi väga hea serv ka. Laagri poolt. Ja nüüd meetri jagu Laagrilt auti. Teine tehniline time out neljandas keimis, seisul 16-10. No nii, et TTÜ jaoks üsna sobival ajal on see time out, et saab natukene rahustada mängijaid. Et viimane võimalus praegu veel kokku võtta. Et kui nüüd kohe järgi ei tule, et siis suure tõenäosus, aga on see esimene finaalseeria mäng siiski Kohila poolt võidetud ja TTÜ jaoks läinud. Pole jah, Tallinna Tehnikaülikool peaks proovima servi vastuvõttu täpsemaks saama, et saaks tempo ründajaid kasutada ja just nagu ennem ütlesin, et Torit Einastot ka rohkem rünnakul. Ja kindlasti. Et võibolla ka tagantliinist, et kui servi vastuvõtt on halb, ei ole nii hea, et siis... Jah, neil on ründajad küll, kes kindlasti tagantliinist saaksid rünnata. Aga eks seal vastuvõttuga on nii, et seal nii kõst imerohtu on keeruline leida, et tuleb see kindlus leida üles ja... Et
kui vastuvõtt on nõrk, et siis treeneri ülesanne ongi lihtsalt rahustada maha ja öelda, et kõik on ju võrkpalli ABC tegelikult. Ja Kohila võrkpalliklubi poolt oli vahetus, platsil tuli ära Laura Pärts ja servima Katliin Kangur. Ja näeme Katliini jälle servimas. Tõenäoliselt, kui servi kord on Kohila poolt kaotatud, siis vahetatakse Laura Pärts selle platsile tagasi. Aga Katliin Kanguril on hea serv. Näeme Loormanni tõstmas, kus ei ole päris tavaline. Ja netteveit vahet ei ole. Kus kohast on, kus kohast ta ründab. Kõik jääb maha. Ja servimist jätab Katliin Kangur. Nüüd oli ilus vastuvõtt. Hea tõste. Ja kohe rünnak töötab ka. Ja tagasi vahetus. Katliin Kangur platsi pealt ära ja platsile Laura Pärts. Tõri teinast serv. Ja umbu rünnak. Ja targalt ründas sinna tühvi auku. Nettepeit ei saanud seda kaitses kätte. Ja jälle proovitakse servida eesliinis mängijale Marilis Graumanile. Ja teda siis rünnakult ära saab. Ja nüüd selline eksimus Merilin Salvenilt. Vaatas, kus pall nina ette maha kukub. Ja servimist jätkab seisult 13-17, Tori Teinastu. Ja mitte midagi ei ole kadunud TTÜ jaoks. Seis 13-17. Ja kas toova taga selle? Ei, võitlevad lõpuni. Aga punkt läheb siit Kohilele. Et Merilin Salben jälle väga efektiivne rünnak. Ja läheb isegi servima. TTÜ poolelt side seda, mida ehk Kohilamad ei oodanud praegu. Ja kohe on näha, et kui serv on käes, siis on ka palju erinevaid võimalusi. Just. Ja nüüd kõvasti auti on poolt. Ja seisul 19-14 läheb servima Marilis Graumann. Serv väga hästi käes ei olnud. Ja Kertu Laagil seal väga palju teha ei olnud, et sealt tõsta on väga keeruline. Aga tuli punktiks. Ja siis 20-14 Kohile poolt vaadatuna. Nii, ja kohtunikud vist nägid, et Kertu Laak oli seal võrgus. TTÜ poolt vahetus. Välja läheb Sirli Laager. Platsile Kanemägi. Ja netepeidilt järjekordne resultatiivne rünnak. Netteveit on küll väga hästi selle kohtumise mänginud. Jah, et eks tema Netteveit ja Salben on ka kaks sellist mängijat, et Eestis mängijatest üldse, et kui kellelgi on võimalik järgmiseks aastaks välislepingut saada, siis kindlasti Kohila võistkonnas Netteveit ja Merilin Salben on need. Ja Tallinna Tehnika Ülikooli poolt timeout. Ja seisul 22-15. No, võimalus kindlasti on, aga
kaheksa punkti vahe on võrdlemisi keeruline. Aga TTÜ mängijaid teades ja et mis moodi nad mängivad, siis kindlasti kui oleks ka praegu Kohila poolt matchball, siis mängitakse igat punkti viimse võimaluseni. Ja servimas on Maria Asor. Nii, netepliidi blokk ei toonud praegu punkti. Ja Hanitus läks enne vist näppe otsima blokki puudet, aga ei tabanud. Ja Hanitus lihtsalt auti selle. Ja 16.22 seisul servima Segle Püvi. Ja väga hea serv. Ja siit punkt Tallinna Tehnika Ülikoolile. Napsakas Marilist Kaumanilt. Ja seisuks 17.22. Servimist jätkab Tegle Püvi. Nii, ja Laura Parts otsustas ise ära lahendada selle, aga TTÜ mängijad toovad üles selle. Ja Nette Peit ei jää see maha. Nii, ja Einasto rinnak ei olnud väga terav. Kohilamaad annavad selle tagasi. Ilust on Pille Vaht all. Ja nüüd kerge pall jääb TTÜ poolele maha. Ja keimi lõpus, eriti veel mängu lõpus, ei tohiks sellised küll nüüdse tapse sisse lasta. Ja see on kahju vaadata, et kui tugevad rünnakud toovad väga ilusti üle või väga ilusti kaitses ära, et siis... Ja siis selline kerge jääb maha. Ja just keimi lõpus. Aga no, on kindlasti veel TTÜ-l oma võimalus sen. Et kui saaks praegu kas või oma servi ilusti tööle, et siis on väga võimalik, et see läheb siin viie keimiliseks. Ja seda kindlasti. Ja servimas Kertulaak. Ja seisu siis 23.17 ja neljandas keimis. Serv on hästi käes. Ja resultatiivne rünnak. Pille Vahte saab küll selle käe alla, aga mitte piisavalt hästi, et see sealt üles mängida. Ja serviva Serle Püvi seisul 18.23. Ja näeme vahetust, et hoopis selle püvi vahetatakse välja ning katsil tuleb Triin Veidemann servima. TTÜ poolehoid ja trummidega erutavad nii palju, kui veel trummid kannatavad. Aga see serv läks auti ning võimaldas nüüd... Andis Kohile seisu, kus neil on 7-6 matchvalli. Ja Tallinna Tehnika Ülikool teeb tagasi vahetuse. Ning servimas Nette Peit. Serv ilusti käes ja Einasto läbi eda saavad kätte Kohilamad. Ei jää pall maha. Nii, Hanitus. Ja selline apsakas nüüd Kohila poolt. Kertulaak ise tegi esimese puute ja siis keegi ei taibanud, et võiks ise minna tõstma. Ja seisul 19.24 on servinud Maali Kanemägi. Teine match pall Kohila jaoks. Ja seda see tuli. Kolmas, neljas game, seisuga 25.19 Kohila jaoks ning kogu mäng
3-1. Nii, Katre, mis sa ütled mängu kohta? Ütleks seda, et ma arvan, et see Kohila võrkpalliklubi võiduvõtti oli täna väga hea rünnak. Et just Nette Peidi, Merilin Salbeni poolt ja võibolla tõesti, et kui homme on uus mäng, et siis Tallinna TTÜ peaks tähelepanu pöörama servi vastuvõtule ja enda rünnakule ja just, et kasutada rohkem Doris Heinastut. Ja aga Kohila poolt ma kindlasti tooksin välja ka väga hea servi, et lihtsalt TTÜ poolt, kuna Kohila serv oli nii hea, siis vastuvõtt oli ebakindel ning sealt ka rünnaku tulesvõtta oli väga keeruline. Ja see oli kindlasti Kohila võrkpalliklubi võti tänases kohtumises. Aga jah, TTÜ poolt just, et võibolla, et kui mäng natukene rohkem laial tõmmata, et kasutada rohkem nurkasid, et kohe näeme ka statistikat, et mida see tähendab, et kas mul pigem tundus, et peamine ründakoormus langeski temporündajatele. Aga tundub, et statistikat meile praegu siiski ei anta. Jah, sest jah, Tallinna Tehnika Ülikoolist on hooaja jooksul Mari Loorm on ka väga ilusti rünnanud, aga kuna vastuvõtt ei olnud nii hea täna, et siis temporünde teha ei saanud löögile. Aga jah, selline oli mäng täna. Palju õnne Kohila võrkpalliklubi mängijatele, esindajatele ning järgmine kohtumine mängitakse 20. aprill kell 1 TTÜ spordihallis ning kohtumiseni jällegi TTÜ-st. Aitäh vaatamast, head päeva! Ja aitäh ka minu poolt ja ilusat päeva!